Cymuned. Mae hi wrthi'n marw, ei byd mewn stafell fach. Es i i'w gweld, wrth gwrs. Taflu sgwrs a hwnnw'n glanio fel awyren bapur rhwng y grawnwin a'r bananas. Cwrtais fel te o depot. A hithau 'di cael ei gwthio mewn cadair at y diwedd ag yn ôl, sawl gwaith. Bydd hi'n gwaedu'n rhwydd wrth fodio llyfrau trwchus ei hatgofion. Mae pethau yn rhy fawr iddi. Dreser a gwely a chloc, brwsh a chrib a llunie, a jwg a basin a jar yn wag o wye, papure, papure losin o glecs, papure bro, croeseirie. Mae hi'n marw, a dyna'i diwedd hi.